Malawi Today. Mawa a Malawi tukavota. Chisankho chimene chofunikira kwambiri. Dziko sikuyenda bwino, zinthu sizili bwino. Mu chaka cha 2020 tinapasa a Malawi Congress Party ndi Lazarus Chakwera a very strong mandate kuti ayendetse dziko komanso ayendetse chuma cha dziko. Koma pano aliyense akuona zinthu sizili bwino, sizochita kulodzerana kapena kufotokoza kwambiri. Aliyense akalowa mshopu kuti akagule zinthu akumanyinyirika. Mitengo ya zinthu yakwera koma mapezedwe andalama sanapite mtsogolo, meaning kuti things are not okay. I want to give you guys an example. Dzulo kwathu kunabwera abambo awiri amanibwesera nkhuku za lokolo, amayenda about 20 kilometers kwasaka nkhuku zija. Nkhuku sakayigula amapanga a profit of about 3,000 to 5,000 kwacha. Ndedzi warabwera kwathu naona mapazi awo ali mbu paka mapatatuwa kuoneka kuti anthu ali ndi njala komanso atopa kwambiri. Akuti abwana mpekereko madzi akumwa. Naona kuti anthu ali ndi njala kwambiri, kuti bwanji makosana. Akuti abwana tife timayenda wapansi about 20 kilometers kusakasaka nkhuku kuti tiode makomwa anthu. Nditi kamayenda one sitingakwanise transport kulipira komanso kuti kwecha kuja sitingakwanise faka profit kumati wapanga kunkochepa kwambiri tikakaononga ndikuti tiduka. And that is how bad things have become. Now compare this to 5 years ago. If someone was making a profit of about 5,000 kwacha, ngata kusa nkhuku 10 ndiko panga profit ya 50,000 kwacha, that was a lot of money. You could take from that ka 500 kwacha ndikulipira transport, ndikusandika chenje kuti uguleko kandika Fanta, ndika banzi ndikuja mtu ngukhala bwino. Things have become difficult in alliance, not just a common man. That's why you can see panova tukavota koma anthu ena alimise kusakasaka mafuta. Anthu ena they're queuing in the banks kusaka forex kuti atamangise ma payments. Ma business agwa. Anthu ambiri ntchito zawo aziruza. There's no forex in the country. There are fuel shortages. All these factors, they contribute to how effective an economy can be. And yet mene tukavota Malawi Congress Party sakufotokoza kuti kodi akawina mafuta forex athanawo bwanji, mafuta kusoka mafuta athanawo bwanji, meaning kuti ali clueless. We cannot vote for them again. They must get out. We must change. But the question I want to ask you, mene mukavota mawa kuti zinthu zisinthe. Me, I'm going to vote for things to change as well, just like some of you. Kodi muvota kuti tipite mtsogolo kapena tibwerere mbuyo. Chifukwa kulipo kuchoka pamphika ndikuziponya pa moto, pachizungu amati moving from the frying pan to the fire. So we must make smart choices. But either way, we can agree kuti zinthu sizili bwino, things must change. I wanted to share this to encourage you makamaka chamarambi kwambira kumatisaka vote. Go and vote. And let me tell you something. No one should tell you kuti you have got two choices between either the current government or going back to the past. So kuti makavota kuti munthu awina or chipani chochiwina, timakavota because you believe that that political party has got the best ideas and offers you the change that you want. Not kuti akawina yayi. So go and vote osagwampayo. God bless you and God bless Malawi. Thank you so much. Menemo ndi mmene ayankhulira abambo Pemphero Mphande. Tikudziwa bwino kuti Pemphero Mphande ndi mmodzi mwa anthu amene ali odziwika bwino pa masamba anchezo makamaka pa Facebook, Twitter, komanso ndi masamba ena anchezo, komanso mkulu ameneyu ndi munthu amene amapanga ntchito zachifundo. Iyeyu kulongosola kwake malingana ndi experience yokhuzana ndi mmene boma likuyendera, mmene waonera mu 5 years mmene yathayi iyeyu atero. So umenewo amangofuna kupereka uthenga koma sana nene zonena kuti inuyo akukupangani kuti musakavotere MCP hayi, koma akungokuunikirani kuti zinthu umu ni mmene zayendera zili ndinu kukavotera MCP kapena hayi. Komanso sikuti akupanga kampeni chifukwa monga tidziwa bwino kuti nyengo ya kampeni yatha.
anatseka kupanga kampeni. Koma uwu ndi uthenga chabe, ndipo sadatchule chipani choti mukachivotere nde zambiri zakambidwa mmenemu. Koma ife timadziwa kuti pamuzi pano sipalephera kukhala anthu amene amakhala ndi maganizo. Ife maganizo anu tiyamva ku comment section kuti inu muona bwanji kuti zimene wayankhula waakuluwa akunena chilungamo, zinthu sizili bwino, ndipo tikuyenera kusintha bomali kapena lipitirire lomweli. Tatiyeni timve maganizo anu. Malawi Lero, subscribe, comment, like, osayiwalanso kupanga share kuti ambiri athe kuona zimene zikuchitika dziko kuno. Of about 5,000 kwacha ngatagusa nkukuteni ndipo panga profit ya 50,000 kwacha. That was a lot of money. You could take from that ka 500 kwacha ndikulipira transport, ndikusandika chenje kuti uguleko kandika Fanta, ndika banzi ndikuja mtu ngukhala bwino. Things have become difficult in alliance, not just the common man. That's why you can see panova tukavota koma anthu ena alimise kusakasaka mafuta. Anthu ena they're queuing in the banks kusaka forex kuti atamangise ma payments. Ma business agwa. Anthu ambiri ntchito zawo aziruza. There's no forex in the country. There are fuel shortages. All these factors, they contribute to how effective an economy can be. And yet imene tukavota Malawi Congress Party sakufotokoza kuti kodi akawina mavuta forex athanawo bwanji, mavuta kusoka mafuta athanawo bwanji, meaning kuti ali clueless. We cannot vote for them again. They must get out. We must change. But the question I want to ask you, mene mukavota mawa kuti zinthu zisinthe. Me, I'm going to vote for things to change as well, just like some of you. Kodi muvota kuti tipite mtsogolo kapena tibwerere mbuyo, chifukwa kulipo kuchoka pamphika ndikuziponya pa moto, pachizungu amati moving from the frying pan to the fire. So we must make smart choices. But either way, we can agree kuti zinthu sizili bwino, things must change. I wanted to share this to encourage you makamaka chamarambiri kwambira kumatisaka vota. Go and vote. And let me tell you something. No one should tell you kuti you have got two choices between either the current government or going back to the past. So kuti makavota for jodi munthu awina or chipani chochiwina. Timakavota because you believe that that political party has got the best ideas and offers you the change that you want. Not kuti akawina yayi. So go and vote. God bless you and God bless Malawi. Thank you so much.